Staðan í dag er þannig að fjölskyldur, einstaklingar og fyrirtæki á landsbyggðinni á hinn svokallegum köldum svæðum eru að greiða margfalt hærra orkuverð fyrir rafmagn og fyrir húshitun heldur en þekkist hér á höfuðborgarsvæðinu. Í sumum tilfellum er það svo að fjölskyldur eru að greiða sem nemur heilum mánaðanum umfram það sem á íbúar á höfuðborgarsvæðinu eru að greiða eingöngu til húshitunar. Og sumir hafa talað það að þegar að fólk flytist af landsbyggðinni til höfuðborgarinnar þá hafi einstaklingar lent í því að borga rafmagnsreikning fyrir heilan stigagang vegna þess að það sé sambærilegt því sem það kosti að kynda hús til að mynda á Patreksfirði, Ísafirði eða Raufar. Við í Framsóknarflokknum höfum verið að skoða þessi mál mjög gaumgæfilega og höfum lagt fram tillögur sem að miða að því að ná fram algjöru jöfnun á rafmagns- og húshitunarkostnaði á landsvísu. Þessar tillögur ganga út á það að koma upp svokölluðum jöfnunarsjóði sem er sambærilegur þeim sem að þekkist varðandi olíur og bensín. Og þetta er það sem við höfum lagt til, Framsóknarflokkurinn hefur lagt þessar tillögur til núna á síðasta þingi og hefur gert það aftur núna þessu þingi og við munum tala áfram fyrir þessu máli alveg þangað til að það er eyrum meiri hluta þingmanna hér á alþingi.